people, ¿cómo está? Oh, ¿te la creíste? ¿No? ¿Te la creíste? Este no es mi canal principal, así que no voy a hacer ese saludo y voy a saludarlos como una persona normal, porque una persona normal saluda normal. Ok, no. Bueno, en este canal secundario no hago vlogs. Me burlo de videos que veo por ahí en YouTube y nada más. Por eso se llama Fausto Tonterías. Y si quieres ver mis vlogs, ándate a mi canal principal. En la descripción está el link, dale click y te vas y te suscribes. Suscríbete. Bueno, y a darle. Comencemos con el top 5 de los videos más chistosos o interesantes, según mi criterio, de la semana. Así que comencemos con uno de un caballo muy singular. Happy birthday, dear JD. Hasta ahora todo normal, excepción de esa risa macabra de la señora. Chequen lo que sigue. To you. O sea, el caballo sopla la vela y después de eso se ríe, o sea. El siguiente video es de un señor que al parecer imita a ciertos animales. ¿Qué le vieron la cara al señor? Este tipo vaya que sabe imitar. Tienen que ver el siguiente video, o sea, mírenlo. Él quiere jugar billar, va a ver lo que requiere jugar billar. Doloroso, muy doloroso. No sé ustedes, pero la parte que me da asquito es cuando se mueve así. O sea, lo más triste es que aparte de que se cae y se golpea muy fuerte la cabeza y queda casi inconsciente en el suelo, los amigos no son capaces de ayudarlo. Ya en serio, tienen que ayudar a sus amigos si se caen o les sucede algo. En este caso, pobre tipo. Yo siempre ayudo a mis amigos cuando se caen. Try to play. Cuando se levanta el tipo como que se ve desconcertado, o sea, parece que no recuerda o incluso se le dificulta levantarse, o sea. Casi se muere ese pobre chico. El siguiente video sucede en una fiesta infantil donde el hombre araña es el protagonista. ¡Es Peter Parker! ¡Salúdenlo! Hola, chicos. ¡Hola, Peter! Hasta ahora normal, vas, saluda a los niños, todo normal. ¡No, mirá lo que va a hacer! ¿Alguien notó su mano derecha? Vamos a hacer este truco. El hombre araña le dice a un niño que imite su truco. Veamos qué truco es. ¡Qué buen truco! Hombre araña. Hombre araña. Hombre araña. Diversas fuentes acaban de informarnos que el increíble hombre araña, después de su gran carrera cinematográfica, acaba de fallecer en una fiesta infantil debido a una gran caída pendeja. Bueno, les dejo con el último video, que es acerca de un accidente de tránsito. Es un video muy fuerte, a mí me impactó y espero que este video no tome fin, el último video que voy a poner no tome fin humorístico, sino que tomen conciencia y manejen con responsabilidad. Chéquenlo.รถแข่งแนวนั้นแต่คะแนน
Si te gustó el video dale like, si no te gustó también, suscríbete si quieres, si no, no te suscribas y bye.